guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi buat di video kali ini, Jessica mau buat My Squishy Collection 2019. Ini tuh spesialis 400 subscriber aku. Yeay! Jadi makasih banget yang udah subscribe aku. So, gimana videonya dan squishy aku, langsung kita mulai. Kalian yang mau lihat jangan lupa untuk klik like, comment, dan juga subscribe ya. So, let's get started. Yang pertama, aku punya Yummy Bear. Ini di bagian sininya udah crack. Mana ya? Ini lumayan dikit. Aduh, nggak bisa fokus. Nah itu tuh. Ini yang galaksi ya guys. Next ada unicorn donut yang rainbow. Maaf ya guys kalau terang redup gitu, soalnya lightingnya susah dicari dan backsoundnya berisik soalnya aku di depan rumah guys. Ini aku beli yang rainbow, soalnya yang galaksi belum keluar gitu dulu waktu aku beli. Next ada kesenggol. Ada roti. Ini kena slime pink-pinknya ini. Ini warna hijau. Sama kayak karpetnya guys. Udah crack parah juga. Next ada Kibru ice cream yang rainbow. Ini replika ya guys. Next ada unicorn nempel di bulan gitu guys. Next ada makaron atau makarun, ya sama aja. Aduh gelap. Oke. Ini Hello Kitty, yang Hello Kitty. Backsound lagi. Next ada gigi. Menurut aku ini gigi ya guys, tapi kalian boleh komen di bawah namanya apa. Lanjut ada pisang. Lumayan slow. Kenapa pas di squishy pisang lightingnya berubah bagus, haha. Next ada mangga. Sedikit pindah posisi ya guys, soalnya lightingnya bagus. Ini nggak ketutup soalnya plastiknya nggak cukup guys. Next ada pir. The last one ada lobak. Yang putihnya tuh kayak sticky, tapi yang hijaunya enggak sama sekali. Terus yang terakhir, jumbo yang terakhir ada dinosaurus.
Ada tanduknya juga. Terus ada rambutnya. Squishy aku jadi panas, guys. Lanjut yang ke medium dan mini. Aku punya unicorn ban yang warna hijau. Ada ini apa nggak tahu, kalian boleh komen di bawah ya. Udah crack parah. Siapa yang setuju? Ini aku akan jadiin di lanjut video, yaitu tantangan squishy. Kalian boleh komen sebanyak-banyaknya. Lanjut ada telur. Terus ada pumpkin. Ice cream, pancake, terus ada popcorn, french fries, maaf jatuh guys. Next ada kacang, peach, koala yang warna hijau, ice cream yang warna biru. Maaf ya guys, backsoundnya berisik banget. Hamburger. Ini ada ininya. Cupcake. Lanjut ada yang strawberry. Strawberry yang rainbow. Strawberry, biskuit, Kitty Cat, Royal Soft Bread, Bunny's Bread yang warna hijau, Bunny's Bread yang warna pink, waffle Hello Kitty, corn atau jagung, kepiting atau crab, yellow crab, jeruk atau orange, nanas, bear, egg, dimsum yang warna pink. Lanjut yang ke homemade, terbuat dari spons, crazy poo yang strawberry, coklat yang rainbow, sosis, rainbow toast, chicken bread, ada ini nggak tahu namanya apa, aku buat doang, unicorn, cookies, double rainbow cake, mochi seal yang warna pink, gigi yang mini. Next ada poly headband yang warna biru. Lanjut ada squishy candi, 2 sandwich, 1 yang persegi panjang, 1 yang segitiga. Ada polyban
dan polistik. Ini aku buat-buat ya guys. Yang terakhir aku punya poliban. So, yap guys. Segitu dulu video squishy collection dari aku. Jangan lupa share, subscribe, and like ya. Bye guys. Selamat jumpa di video aku selanjutnya. Bye. Mwah.